दिल जुका इमाñ me udhari udhari, pyar juka imañ me udhari udhari. En bodol te añ ranuñ imame, en bodol te chatuñ imame. Acha, na barsing do abu area te do kumbu ko do kaku huju ba tana chi china? Kape sab huju ko tanda. Iya derang Kalu dada, na barsing abu area te do kumbu ko do kaku huju rina tana. Musing mendo huju lina je, sab liele. Ini do Buddha ko kumbu tai kina. Buddha ko kumbu tai kina? Iya derang, ente china men Buddha kom kumbu tana le mitei tan do. Ale hature Buddha ko bang rina kue. Nama merom ko kako huba tana menia. Nimin ulu ge kaji ke do. Aya cycle en Buddha, bani lika le tola iye, ente le dukul te iye. Ata iye pe. Ina puni Kalu dada area te Buddha kumbu ki ini pe ata iye. Sab huju ki chi pe unang do. Irang ba tamba ruba ki tubu ata iye unang. Ape do bani lika cycle pe lulu ite pe dukul te iye ka. Nika re do aña nutum hasa re pe misaya. Gapa man Kalu dada nutum ayum kete okoyo kako boroya nika re do. Sala Kalu dada area re daru ria koto rapudo rio, Kalu dada permission idi kete rapudoa. Ape mendo Buddha kumbu, aña bina permission re mendo Buddha pe emaiye. Se. Acha Kalu dada, aben kaben rago do nang, mendoñ kaji bina. Acha china mar kajim. Kalu dada, गुंडागर्दी करके जाएंगे तमरुकी ते क्या पाओगे? China ben namia? Nen umore aben gundagardi kete, samare time ben waste tana. Nen umor do gundagardi umor do ka tana. Nen umor do pyar, ishq, muhabbat, apasrai, ina lagid bayi kana. Chimin din nika single ge ben taine Kalu dada. Aben lagid mendo jibon jodi nami ben. Ente apasarai ben. Chimin moja dawa nelia ben. Iya Kalu dada, gindru ja kaji kida, thik ge. Chimin din nika single ge ben taine. Mendo hapanum love kite, potai ben, ente bu andi te bina. Hey! This is Kalu Dada, the local don. Kalu dada puni love, apasarai. Añ do villain be, hero do ka. Villain ko do okon musing ko apasarai kanam lilat koa? Villain ko do kako apasarai be. Direct ko uthau jo koa. Kalu dada dictionary re love ente apasarai word bano. He, jarom tan sim ko lika ko ko tana. Are Kalu dada, nina do film do kage, nina do real life. Ando real life re direct em uthau jo kore do, police ko landri lathi charge ko lagao tana. He, endo lathi charge do goe hasu ebe? Endo ndo, hapanum ko uthau jo kore do, inka ge lathi charge toto ando. Oho, endo finally asara kote ge baba. Iya ndo. Añ do apasarai ko kaña dan do be, chilikañ asara koa? Are Kalu dada, aben tension alo ben ide. Hum hai na. Ale to bena chilika apasarai teya. Ale abena apasarai ria level chi stage le nelli ya, en stage te chena do ale to bena le. Oho, acha, acha, acha. Endo en stage do chilika bu nelli na do endo? Simple. Sidde na mendo park bu senoa. Intar mendo hapanum propose ben. Ente ale ukutle nela. Ente le chirgal bena. Okon stage re mena bena. Okay. Dula endo. Kalu dada ju, aloben galiye. Mendo bani no hapanum nelki te propose tai ben do. Alaben boror naya, ha? Ale mina leya. Bindas seno ben propose ben. Ondo, ha. Single kuyon ko nelke kote ako sunge okoni ko dube keno ini ko propose ko ben naya, hala. Ondo akua boyfriend lo dube ken ko propose kore do ondo, ondo ale lo kale bachao daiye me. Iya, anyo iminan do china idea do bano. Ho, thik geya, thik geya, Kalu dada. Best of luck. Joy Sirmeresing bonga. First time hapanum propose tin seno tana. Side potao rina oka. Hey, this is Kalu Dada, the local don. दिल दीवाना कहता है कि प्यार कर। I mean to say, I love. Oh shit! Oh no! Kaji auring pure tege chapala kidinye be. Chapalam gi chando. Kalu dada do local don mite redo ka chapalam mente. Añ kuyun redo nang, añ do chopol teñ chapala ked neya nang. Am do añ local don dialogue kae bage ked neya do, chike hapanum asara meya. Propose mitam do, Kalu dada do local don am mitaiye. Am do apasara etem sinakana chinta dada boti ada etem sinakana. Hou, ondo en dialogue kañ kaji do. Bas. Na ondo mendo hapanum te senom. Senoñ tur sedo I love you do alom kajiye hela. Juka kuli jagar no balim. Ente chenam do suwe suwe tem kaji chindo. Am do direct tem kaji do ka chapalam ente. Okay. Nipa kuti seno na do nipa kuti misen seno. Hey, this is Kalu. En dialogue ge bolo tana. Acha mai, ama boyfriend kodo mina kue che bang kue? Ente china bai na nang. Ka ge bang kure do na, añ ro line marawa ba mea nang. China men, añ line marawa? Aña chopol size mina mandana. Ama chopol size do añ do chike ñadaya. Ente hunang. Ente hunang, ente hunang en chopol te ama juwaren chapala kem do, chopol size madaya mandana. Chopol te juwarem chapala lein nang ñadaya. Ate kaji inda chinam lagao tana. Chup, añ line marawa menka. Am do giu gamang do juka bano. War do undem kui teko do bangkue. Unding kui teko mina kure china bawa. Añ do china ako line marawa. Ako do ita ako line marawa kua chindo. Acha, endo china mentana. Dema phone number na elang jagaran do. Phone number? Ne, phone number. Anja gina gini tate seno be mantar do police kon phone ujo kua. Au gore police? Au hou seno tana, seno tana, seno tana. Baigan. Neiño chapala kidinye be, sala police koñ kiya huju kua me nirlañ ente borote. Police kodo kiya huju ko gicha? Am do Kalu dada juka chike jagara oka madana, pasara oka madana. Ama boyfriend ko mina kue chika, line niñ marawa mea, inka do ko mita kue. Endo chilike ko mita kue? Kaji oka pe kaji intene endo. Acha añ kaji em tana ajumem. Ama attitude change em, jagar style change em, Romeo do lover boy bainne. Pure style ge Shahrukh Khan likam sene diye chindo. Ente mitaiye, हे अंजलि, बड़े-बड़े शहरों में छोटे-छोटे बातें होते रहते हैं। Nikare do pure chapalai name turang. Are kage, inka Shahrukh Khan lika senit kete, ente mitaiye, "Excuse me, can I sit here?" Ente ae menia, "Yes, why not?" Ente ondo ge am mitaiyem, "By the way, my name is Kalu Dada." Kage, kage, Kalu Dada do alom kajiye. Am mitaim, "My name is Raju. And your name, please?" Ente ay aya nutume kajiye. Ente ondo ge am aya hatu nutumem kuliye. Ondo china ko chiketene. Inka suwe suwe te jagaram badayo chindo. Ente chanam do last ko Nomra masiye chindo. Am do direct Nomra masi re do chapla kam namiya ente. Oh ho, endo nika. Hau, na do sidde mendo hapanum potawli tuñ hujur na, neliñ pe. अंजलि, बड़े बड़े शहरों में छोटे छोटे बातें होते रहते हैं। Can I sit here? Sit here? Ama jodi bani dosa mena anja nage ninta te seno me, matra do aña boyfriend bitaska ena, nelkem do bogi ragua bogi tata mando. Ama tama chi aña tama? Obviously amge tamia do, okoy tama unang? Am añam line maratan do okoy tama unang? Ama do boyfriend o mena, in do banga itorang in mena taikna. Sorry, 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 sorry. Hani do huju ina bitaska ena. Oh shit! भाग ले बेटा! Oh no! Oh no! Het, nen park ta do katoa. Soben hapanum ko boyfriend ko mina ko me pendo. Mendu o single hapanum ko bang ko. Acha, endo dola location bu change iya. College pa bu senoa, impa do bani bani hapanum ko namoa ko, ondo single wala ko namoa. Bas, tikin kajim kaji kida dula. Na barsing college hapanum ko do chapri kuahan ko ge pura ko sukue tene. Okon kuahan ko Insta re reel ko ko baiye, dance baiya ko, dureng baiya ko, inkan ko ge pura ko sukue tene. To en onusare na aben o Kalu dada, dureng kete mendo college hapanum na ben potai te bawa. Are, ain do dureng ko do bogi te bani tor na nya. Acha ho ho, hanim do hapanum huju tene mar dureng kete potai ben do. Okay. दिल जुका इमाኝ me उधारी उधारी, प्यार जुका इमाኝ me उधारी उधारी। दिल जुका इमाኝ me उधारी उधारी, प्यार जुका इमाኝ me उधारी उधारी। En bodol te añ ranuñ imame, en bodol te chatuñ imame, en bodol te añ ranuñ imame, en bodol te chatuñ imame. Are mendo am, mendo am, mendo am rasi imañ me, o imañ me, mendo am diyeng tiliñ me. Are mendo am rasi imañ me, o imañ me, mendo am diyeng tiliñ me. दिल जुका इमाኝ me उधारी उधारी, प्यार जुका इमाኝ me उधारी उधारी। Abe dureng chawaina be. Tie ragu yante senoena. Inka do ko dureng yante. Chatuñ imamea, ranuñ imamea, diyeng tiliñ me. Inka do okonde dureng marte. Ai china luye. Neku do sala bulo matali likan ko menia. Am mendo inkana dureng em, hapanum side impress re nawa. Okay. Hani, hani, ondo, ondo, hapanum huju tene mar ini impress mendo, mar, mar. Okay, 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 okay. Akheli na bajar seno karo. Aliyo kiya Tursalem. Am sunget bajar chinam senotan. Aliyo kiya Tursalem. Akheli na bajar seno karo. Aliyo kiya Tursalem. Am sunget bajar chinam senotan. Aliyo kiya Tursalem. O am janam meniya, ina geny paitiyema. Mandi utu ising ente, racha ony juuamiya. O mandi utu ising ente, racha ony juuamiya. Insta re reel kom bai redo, camera any sabiya, camera any sabiya. Akheli na bazar seno karo, aliyo kiya Torsalem, aliyo kiya Torsalem. Sarite añ do am likan kua hon koge dorkar taikena. Okoy bilatari gasar mandi utu ising ente racha juañe. Ondo añ mandi utu jom kete bindas ing gite. Jana kañ paiti, mi ising mi ninde Insta re reel eny baiye. Ondo men kaje hubaina, reel bai lagid mendo camera sab tani dorkara. Jo ki am. Bas. Imin dine teny namba taikina am likan kua hon ko, kañ nam ko taikina. Ja ho tising am tegem huju bita kana. Acha endo huju mondo tising ete paiter lagus kane. Park palang senoa reel lang bai ban oliando. Yes, yes, pat gaya. Congratulations, Kalu dada. Aya, ayo, aya, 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 ayo. China hubaina, china hubaina, chikenam? Chapad kidinye, tam kidinye, ru kidinye. China men, bani lika to kiya ked meya. Chinam natam ked neya? Are, bani lika sina kiya kidinye. Abu do don ho ko cha. Saben sari saring kaje iye do. China sari sarim kaje iye? This is Kalu Dada, the local don. Mandi utu ising bilatari gasar do añ do kañ adana be. Instagram re ID ge bano, reel chilika ko baiya añ do kañ adana. Camera chilika ko sabe ina kañ adana. Endo china chikem huju kena? Ayo, aya, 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 ayo. Am do Kalu dada single tegem gojoa. Apasara yo kam adana, china ho kam adana. Ina kodo ko kaji koa chibe. Chimin bani kiya len meya reel ko ben bai kida hunang. Am do bukka likan hon. He, am do apasare papasare kam toya. Dulla Sohrai porob lagi chanda adai bu senoa. Ina kodo tikim toya.